Daaih. Ndortv nyei. Dauh buonv norqc gaax. Mv buatc norqc ndortv, buonv zuqc. Ndaix bieqc ziangh guanh nyei ndau lorqc. Haa. Naaiv naaic daaih ndortv. Norqc yiem jienv gu'nguaaic wuov ndortv. Aengx maaih biei norm. Maaih biei norm mv buatc nyei haaix. Buonv norqc ndortv, o, daic mingh hlaangx jienv gu'nguaaic wuov, naaiv naaic duqv ndortv nzunc hnangv. Daaih mbuoqc biaa norm daaih yietc kuonx nyei ndaix bieqc norm dorngx. Haiz. Mv zuqc, mv zuqc. Aa, yie zuqc buonv lorqc. Nzopv maengx aqv. Nzopv hnangv maengx aqv. Ninh buatc nyei hnangv, ninh buatc ninh nzopv nyei hnangv. Nzopv hnangv maengx aqv. Norqc faix gau. Deix maaih norm naaiv. Dauh buonv norqc. Faix daaih naaiv maah. Daaih naaiv maah. Daic jienv naaiv ndiangx maah. Buatc. Daic jienv ndiangx mbuo. Dauh buonv norqc. Wuov norm mv buatc aqv. Maaih i norm maiv? Meih lorz gau norm guanh. Ih daaih mingh gorngv taux meih ganh gorngv buonv norqc nyei deix nqaang lorz mingh. Naaiv gu'nguaaic maiv faaux ndaauv nzengc aqv. Yiem ndau deix dorngx lorqc deix. Naaiv zungv zuqc ga'naaiv huv nzengc. Buatc nzengc nyei. Wuov norm nzopv norm dorngx mbei. Haiz mangc gaax nor, mangc gaax nor. O, ih hnoi dauh Da'buonv duqv norqc daaih yiem naaiv paaix naaiv. Norqc faix daaih. Tin ndau hliangv norqc naaiv. Biaa norm, juqv norm, bungx norm mingh ndaic jaux. Biaa norm. Yie daaih tengx ninh mbuo niouv cie hnangv lorqc. Zoux taxi hnangv. Hnangv naaiv zoux, hnangv naaiv zoux. Baeng norqc nqaiv guangc. Norqc nqaiv mv kuv nor, ninh baeng guangc. Norm norqc die, i norm norqc die nzengc. Norm norqc baby, norm maa fai die naaiv. I norm die. I dauh die. Naaiv hnangv nor, naaiv hnangv nor njutc nzengc. Njutc laeh naaic maaih buonv naaiv. Yie haav ndiangx maaih buonv ndortv nor. Hnangv naaic naaic zungv zuqc hliangv nyei. Buonv baac daaih zorqv ga'naaiv ndaang hietv jienv duqv nyomc nyomc nyei. Hnangv nor leh naaic. Faaux haav, yiem haav ndiangx maaih buonv dauh norm ndortv maiv. Haaix ndortv buonv nqaaux zuqc mingh nqorngv wuov. Daaih mingh gau buonv norqc ndortv njiec daaih nqaaux zuqc ninh nqorngv. Youh deix daaih. Lorz buatc norqc, lorz buatc norqc za'gengh yietc congx liuz za'gengh ndie norm. Baac hlo deix nyei laaix, ninh gorngv duqv nduqc naaic faix maah. Gorngv daaih kuh jatv, dorn luangh, kuh jatv deix. Norm naaic daaih maaih buonv wuov naaic. Mv zeiz, mv zeiz oc. Yie buonv hlo deix i norm, faix deix buo norm naaiv meih buonv. Maaic bun mienh nzengc. Da'zeix nyei niaa. Ga'naaiv norm liemh jienx yaac mv maaih. Zorqv jienx buonv nzengc aqv. Zorqv jienx, zorqv hlan buonv nzengc aqv. Buonv ninh deix waaic nzengc. Faix deix buo norm naaiv dongh meih buonv ndaangc. Jaax norm naaiv gengh mv maaih orv loz norm naaiv. Jaax Maaih naaiv nangv aqc mv bung la'kuotv orv hnangv wuov deix mv maaih orv. Jaax nzengc yaac yunh nyanc nzengc mi'aqv. Naaiv gengh za'naaic haih kungx nzengc. Buatc maaih biei nyei maaih orv jiex haaix nzengc laaix. Njongc njongc. Ok. Naaiv deix mbenc daaih mbuo aengx mingh oc. Dangh naaiv aanx deix naaiv maiv norqc cuotv oc. Naaiv lungh yaac maiv njang aqv. Opv opv wuov. Maiv njang, maiv maaih norqc benx. A'hnoi mangc buatc ih hnoi maaih mba'hnoi nyei daaih, ga'naaiv mba'hnoi deix laaih mi'aqv. Maiv mba'hnoi aqv. Maiv norqc. Zoux naaiv paaix norqc nqaiv, witv norqc nqaiv guangc naaiv. Nor norqc baeqc aqv. Nor norqc jieqv. Ov, gengh camv camv hoz, njunh njunh nyei oc, mv zeiz sic oc. Mbuo wuov daaih zorqv nor, wuov ninh nyei jaangh guangc deix mingh naaiv, wuov ninh mv zueiz oc. Mv baac mangc deix bung maah meih. Mangc maah. Lauh daaih mv wetv hnangv naaic. Zueiz aqv. Nqaiv huv mingh zueiz deix mingh. Mv baac hliangv nzaaux nzengc kuv nyei lorqc.